Sebelum diteruskan kuliah seterusnya, sedikit makluman kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kami saya sebagai mewakili pihak penganjur bersama untuk program malam ini, iaitu daripada Masjid Nuriman dan Jain Sekuna serta FPD Kuna, ya, program ini insya-Allah. Dan meminta sedikit ihsan daripada tuan-tuan dan yang hadir pada malam ini, ya, iaitu sedikit keikhlasan tabung, ya, iaitu salah satu yang saya sebut sini iaitu firman Allah, lan tanalul birra hatta tuhibbu, yang bermaksud ialah tidak akan sempurna dapat sebaik-baik ibadah sekiranya kamu belum mengorbankan sesuatu yang kamu sangat sayang. Apa sangatlah nilainya sedikit tuan-tuan demi memperkenalkan pelajaran dakwah kita, insya-Allah. Jadi jika ada kamu di depan, jangan pula tutup mata. InsyaAllah. Jadi insyaAllah tanpa yang termasa dipersilakan kuliah seterusnya. Saya jemput Al-Fadhil Ustaz Haji Nabiyullah untuk menyampaikan kuliah. Wal-tafadhal masykur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati 'ainina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala malam ini. Kita ucapkan tahniah kepada pihak Masjid Kuna yang menganjurkan malam 1000 jemaah. Sampai tak sampai? Sampai tak sampai? Insya-Allah tadi. Sebab Allah sebut dalam sebuah hadis. Inna lillahi malaikatan sayyaratun khudra. Sesungguhnya Allah mempunyai satu gerombolan malaikat khudra. Dia tidak menyembunyi apa-apa. Dia tetap ma'muna majalis zikri. Kerja mereka para malaikat ini, dia akan mencari majlis zikir. Majlis orang duduk untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Fa idza wajadu majlisan fihi zikrullah. Apabila mereka mendapati satu majlis tadi, orang duduk untuk saling memperingati kita kepada Allah, mereka berfakar, halummu ila hajatikum. Mereka menyeru, marilah kita bersama-sama, kita terjumpa majlis belajar. Allah sebut, fayahifuna baina as-samai wal ardh. Fayahifuna, maka mereka menaungkan sayap-sayap mereka ini, ma baina as-samai wal ardh, antara langit sampai antara bumi sampai ke langit. Berapa banyak? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa ma ya'lamu, dan tidak ada seseorang pun mengetahui jumlah tentera Tuhan malaikat dia. Berapa ramai? Lebih daripada 1000. Jadi kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, satu program yang cukup menarik. Cukup menarik. Kita ucapkan tanya, insya-Allah kita akan bawa kepada kaum sahabat program ini. Moga-moga Allah berkati orang yang punya idea. Sebab Allah sebut dalam ayat Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sya'nun yughnihi. Ingat, yauma yafirrul mar'u min akhihi, hari seseorang dia akan lari bersaudara. Dia tengok saudaranya dia lari. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, biarpun di dunia tu dia betul-betul dia kasih saudara.
Wa ummihi wa abihi. Dia tengok ibunya, dia lari. Dia tengok bapaknya, dia lari. Wa sahibatihi wa banihi. Dia nampak isterinya, dia lari. Dia nampak anak-anak, dia juga lari. Likullin minhum yawmaidin sya'nun yughni. Setiap jiwa pada hari itu, dia hanya memikirkan dirinya saja. Semua waktu itu akan memikirkan keselamatan dirinya saja. Seorang ibu tak pedulikan anaknya, dia fikir keselamatan diri. Seorang bapa, dia tak pedulikan isterinya, anak-anaknya, dia fikir keselamatan dirinya. Seorang Nabi tidak pedulikan umatnya, dia fikir dirinya sendiri. Pernah baca kisah macam mana suatu manusia berjumpa Nabi Adam? Idhabu ila ghairi nafsi nafsi idhabu ila Nuh. Pergi kamu cari Nuh, jangan cari aku. Diriku, diriku. Maksud Yauma yafiru. Waktu itu, kalau kita fikir, kalau kita renung balik ayat-ayat, sedangkan berapa lama terpisah di alam barzakh. Tidak ada rasa rindu kerana tegur ibunya. Tak. Dia nampak ibunya, dia buat tak kenal. Dia nampak bapaknya, dia buat tak kenal. Bahkan dia lari Rasul. Yauma yafirru min akhihi wa ummihi wa abihi. Dia nampak, dia buat tak kenal. Seorang saja yang dipedulikan orang. Siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia waktu orang lain nafsi nafsi, dia berkata ummati ummati ya Rabb. Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang selamat? Siapa yang peduli orang lain? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu orang sebut nafsi nafsi, dia datang ke Tuhannya. Ummati ummati ya Rabb. Ya Muhammad, irfa' ra'sak sal tuqa. Allah sebut, Muhammad, angkat kepala, kau mintalah, aku akan kurnia kepadamu. Waktu-waktu itu, waktu mana? Tidak ada seorang pun pedulikan orang lain, hanya dia yang pedulikan kita. Jadi ada sunnah yang ditinggalkan kepada kita. Inna nabiyakum qad syara'akum sunanal huda. Sesungguhnya Nabi kamu telah mensyariatkan kepadaku sunnah-sunnah yang penuh petunjuk. Kalau kamu ikut petunjuk ini, kamu bukan hanya selamat di dunia, bahkan selamat di dunia dan di akhirat. Inna nabiyyakum qad syara'akum sunanal huda. Sesungguhnya Nabi kamu telah mensyariatkan kepada kamu sunnah-sunnah yang penuh petunjuk. Wa innaha min sunanil huda. Sesungguhnya salat berjemaah ini termasuk sunnah-sunnah yang penuh dengan petunjuk yang Rasulullah tinggalkan begitu. Itulah sunnah yang Rasulullah tinggalkan begitu. Untuk jaga sunnah ini, sewaktu Rasulullah SAW tiba ke kota Madinah, apa perkara yang pertama Rasulullah? Apa dia buat? Apa dia buat? Dia buat masjid. Dia tak fikir dewan kah, pada permainan kah, untuk apa? Pasal kata buat masjid. Sehingga kelang kabutnya Rasulullah bina masjid tadi, kelang kabutnya Rasulullah bina, sahabat tanya, afala nusqifu ya Rasulullah? Afala nusqifu ya Rasulullah? Tidakkah kita buat bumbung masjid kita ini ya Rasulullah? Apa dia jawab? Al-amru a'jal min dhalik. Urusan ini menuntut lebih cepat dari itu. Tak payah tunggu, terus kita solat. Sebab nak jaga solat berjemaah. Sebab tu, walau annakum tusalluna fi buyutikum kama yusallunaha wa lam tukhallifun la taraktum sunnata nabiyyikum. Fa idza taraktum sunnata nabiyyikum la dhalaltum. Sesungguhnya solat berjemaah ini sunnah yang penuh dengan petunjuk. Law annakum, kalaulah kamu pergi solat di rumah kamu, seperti mana orang tak datang masjid solat, dengar tak pada bunyi azan dia tunggu di rumah. Bunyi azan dia solat, tapi teriak di madang kita sembahyang di rumah.
"Law innakum tusalluna fi buyutikum kama yusalluha la yutaghlifun." Seperti orang yang tidak pergi masjidnya salat. "La taraktum sunnata nabi." Sesungguhnya kamu telah meninggal sunnah Nabi kan? Kamu. "Fa idza taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum." Apabila kamu telah meninggalkan sunnah Nabi kamu, pasti kamu tersilap jalan. Jalan yang kamu pilih telah tersilap. Sedangkan dia menunggu sana pada kamu, bukan diri dia. Ummati, ummati. Siapa umatku yang berada di atas jalan? Allah sebut hari itu. Hari seorang ibu lari daripada anaknya, anak lari daripada ibunya. Rasulullah SAW, "Innakum tuhsyarun yawmal qiyamati hufatan uratan ghurran." Sesungguhnya kamu akan dibangkitkan di hari akhirat nanti. Hufatan, tidak bersifat. Uratan, bertelanjang. Ghurran, tidak berkhadam. Jadi Aisyah tanya Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, ar-rijal wal nisa ba'dhum yanzuru ila ba'd." Dikumpulkan semua lelaki dan perempuan semenjak Adam diciptakan sampai manusia terakhir dilahirkan. Semua ada situ. Fir'aun ada situ, Namrud ada situ, nabi-nabi pun ada situ. Semua dibangkitkan hufatan, uratan, ghurran. Jadi tidakkah lelaki dan perempuan saling memandang satu sama lain? Oh, ini fashion dia. Ini bentuk dia. Apa boleh jawab? "Ya Aisyah, al-amru asyaddu min an yanzur ba'dhum ba'dha." Urusan hari ini terlalu dahsyat untuk fikir tengok benda. Terlalu dahsyat. Allah sebut, "La tara fiha 'iwajan wa anta." Engkau tidak melihat sana, kita dibangkitkan. Bumi yang rata. Tidak ada 'iwajan, lembah, wala anta, tidak ada gunung. Semuanya sama rata. Bumi mana? Bumi yang Allah ciptakan semua. "Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar." Hari akan diganti bumi dengan bumi yang lain, langit dengan lain-lain. Semuanya berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Waktu kita tinggal. Yang kita bawa diri kita sendiri. Kita tak bawa apa-apa yang kita lakukan di dunia. Kita tak bawa apa. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Seperti mana kami ciptakan kamu di awal kejadian kamu itu tersebut, begitulah kami kembalikan kamu. Begitulah Allah tu tumbuhkan kita. Sebab itu Allah sebut, "Fayambutuna kama yambutul baqal." Bumi dihancurkan, semua dihancurkan. Tinggal kita ni dipakai adil dan satu tulang di hujung punggung kita. Itu saja. Hancur, Allah turunkan hujan pada kita. Manusia kembali tumbuh untuk di akhirat. Fayambutu kama yambutul baqal. Dia tumbuh bagaikan tumbuh pokok-pokok baqal, macam bawang. Itu tumbuh keluar kepala, keluar bau, keluar pinggang, keluar paha, keluar lutut, keluar apa? Betis, keluar kaki. Tegak. Waktu itu Allah hantar balik kau. Allah sebut, "Wa ilan nufusu nuwijat." Dan ingatlah apabila jiwa tadi dikahwinkan balik dengan jasad. Setelah roh dipisahkan waktu alamat barzakh. Dikeluar roh pada jasad kita, waktu itu dikahwinkan kembali. Wa ilan nufusu nuwijat. Maka waktu itu roh dikahwinkan kembali kepada jasad. Roh kita takkan tersilap balik kepada badan kita. Dia tak ada badan kita, saya tak pergi badan imam, tak ada. Tetap jasad, roh saya tetap datang. Jadi waktu itu siapa yang Allah bagi pelindung? Innakum fi ardi bayda'a afra laisa fiha aladun khatar. Satu bumi yang bersih. Bayda' afra, putih bersih. Laisa fiha aladun khatar. Tidak ada seorang pun, tidak ada tanda-tanda, tidak ada penunggangan, tidak begitu. Sebab waktu tahu sebab waktu kita tengok hari ini, waktu saja kita dibangunkan waktu itu, apa kita rasa?
Apa kita dibangun itu apa kita rasa? Apa kita rasa? Allah. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Seolah-olah hari mereka dibangkitkan di akhirat itu. Kita dibangkitkan. Kita tidak pernah merasakan kita hidup di dunia ini. Mereka sekarang sepagi atau sepetang. Petang Jumaat daripada asar sampai maghrib minggu lepas apa kita buat? Tolong ingat balik. Petang Jumaat minggu lepas daripada asar sampai maghrib apa kita buat? Tak ingat tuan. Sebab apa? Singkat sangat. Sebab singkat sangat. Begitulah hari dia bangkit, dia nampak hari itu. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duha. Seolah mereka sewaktu mereka hari mereka dibangkitkan, mereka tak pernah tinggal di dunia ini melainkan sekarang sepagi atau petang. Lama mana orang gambarkan begitu. Thumma ya'udu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Kemudian naik kepadanya satu hari yang kadarnya berapa? 50,000 sanah, 50,000 tahun. Baca surah Al-Ma'arij. Sehari di sana, thumma ya'udu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanah, 50,000 tahun. Atau Rasulullah menggambarkan kehidupan kita di sana. Rasulullah apa? Ma mathalud dunya fil akhirah. Tidaklah perumpamaan kehidupan di dunia ini jika dibandingkan dengan akhirat. Illa kamathali an yaj'ala ahadukum isbahu fil yammi falyanzur bima yarjam. Tidaklah perumpamaan kehidupan di dunia ini dibandingkan dengan akhirat itu malaikat. Kamu pergi ke laut, kamu celupkan jari kamu ke air laut, celupkan jari ke laut, angkat berapa titik? Lebih kurang 3 titik air. Begitulah Rasulullah perumpamaan 3 titisan kehidupan dunia yang kita hidup sekarang ini dibandingkan dengan lautan akhirat. Dibandingkan dengan lautan akhirat. Wa udiyat alim syar, didekatkan kepada mereka matahari. Sebagai manusia ini minhum man yaqridu ila kabai. Sebagai mereka berpeluh sampai ke kemitian. Minum ila rutbat air sampai ke lututnya. Minum ila haqwai sampai ke pinggang. Tengahnya tinggal sini penuh dengan peluh. Sebab waktu itu tidak ada tempat berlindung. Siapa yang mau berlindung? Antara yang mau berlindung siapa? 7 golongan. Saya baca satu. Apa aja golongan itu? Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Seorang lelaki yang hatinya sentiasa terikat di masjid. Cari fadilah. Rasulullah telah beritahu. Siapa yang hatinya terikat di masjid, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, kegembiraan Rasulullah. Dialah orang yang dapat naungan perlindungan daripada bayangan Allah. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan yang akan dapat naungan Allah. Antaranya apa? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Seorang lelaki hatinya sentiasa terikat di masjid. Sebab itu Allah Rasulullah sebut apa? Sebab hari kiamat ini hari yang di mahsyar, sewaktu nanti sirat, dia penuh dengan gelap. Orang kafir tidak ada cahaya. Yang ada cahaya 2 golongan saja. Orang beriman dengan orang munafik. Orang kafir untuk lintas sirat. Sebab Allah sebut apa? Wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiyya. Tidak ada seorang kamu pun pasti dengan limas neraka. Itulah ketentuan yang Allah tentukan. Bahawa kita semua pasti kena lipas neraka. Lipasin sirat, sebab sirat bawahnya neraka usus. Wa in minkum illa warid. Tidak ada seorang kamu pun, mereka dia pasti kena lipas neraka. Kana ala rabbika hatman maqdiyya. Itulah ketentuan yang telah ditentukan oleh Tuhan.
Tak ada siapa pun selamat. Jadi yang diberikan cahaya dua golongan saja. Untuk lipat tadi. Pertama orang beriman, kedua orang munafik. Orang beriman diberi kadar cahaya mengikut iman mereka, mengikut amalan mereka. Siapa yang dapat cahaya yang sempurna? Ada tengah cahaya ini menunjukkan tidak. Tidak kepada setiap jalan. Siapa yang dapat cahaya yang sempurna untuk lipat sirat? Siapa? Bashiril masyi'ana fi dhulumatil lail bin nurin tam yaumil qiyamah. Gembirakan orang yang berjalan ke masjid pada waktu gelap, waktu subuh dan isya. Bin nurin tam, mereka akan dapat cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Siapa yang dapat sempurna? Bashiril masyi'ina fi dhulumatil lail. Berilah berita gembira orang yang berjalan dalam kegelapan malam untuk masjid, bahawa mereka Allah akan kurniakan cahaya yang sempurna untuk lintasi sirat. Mereka sempurna sampai di sini. Orang munafik dapat, tapi mereka dapat apa? Mereka dapat separuh saja. Sebab itu Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lilladheena amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum. Ingatlah, hari waktu itu lintas orang munafik melintas sebab mereka ada cahaya. Orang beriman melintas sirat, nak pergi ke surga. Sampai tengah jalan Allah padamkan cahaya orang munafik. Orang beriman terus ke depan dengan cahaya mereka. Sebab apa? Orang munafik keimanan mereka adalah pura-pura. Jadi waktu itu mereka panggil Yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu alladziina unzuruna tunggu kami naqtabis min nurikum, kami nak cahaya kamu, nak ikut jalan kamu. Apa orang beriman cakap itu? Qila raji'u wara'akum, kembali balik ke dunia. Pergi jaga balik ibadat. Bukan sini tempat minta cahaya, tempat cahaya di dunia. Qila raji'u wara'akum faltamisu nura. Sebab itu Rasulullah Bashiril masyi'ina fi dhulumatil lail bin nurin tam yaumil qiyamah. Jaga betul solat berjemaah. Jaga solat berjemaah macam mana kita jaga? Okey, insya-Allah saya ingat Syekh saya dulu. Dia kata, kita nak jaga, kita teringat training nak datang ke masjid ya. Tapi malam ni hari Sabtu tak datang balik. Rasa nak datang balik, tak datang. Sebab apa? Nak jaga supaya kita dapat. Sebab kehidupan kita sekali bukan boleh ulang. Kehidupan kita hanya sekali. Ini betul saya dulu. Dia kata cara pertama apa? InsyaAllah buat. Coba anak-anak muda jaga masjid. Jadilah jiwa kita generasi masjid, yang hati dia sentiasa terikat dengan masjid. Pastikan 40 waktu tak pernah ketinggalan berjemaah masjid. Mula-mula 40 waktu. Setiap hari 5 waktu. Kira 5 waktu. Selepas pulang balik, buat balik sampai sempurna 40 waktu. InsyaAllah saya melakukan. Selepas 40 waktu, buat 40 hari berturut-turut solat penuh di masjid. InsyaAllah saya dapat begitu, dia akan jaga solat berjemaah di masjid. Sebab kalau sebut, apabila dia dapat begitu, hati dia sentiasa terikat di masjid. Berapa? Pertama apa? Kita buat azam hati kita. Aku nak genapkan 40 hari di masjid, 40 waktu di masjid. Dapat 40 waktu, insyaAllah dia akan rasa manis. Kemudian cuba bagi cukup 40 hari sempurna solat berjemaah di masjid. Kalau dapat itu, dia telah jadi sebati dalam diri dia. Kalau dia tak solat di masjid, dia rasa macam tak solat. Siapa rasa begitu kalau solat di rumah, insyaAllah dia tak puas kalau solat di rumah. Maknanya dia telah dapat kemanisan solat berjemaah di masjid. Inilah yang Rasulullah sebut wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Dan mereka inilah Rasulullah sebut. Orang begini hati dia dekat masjid sudah. Rasulullah sebut apa? Idza ra'aitumur rajulu yamtalul masajid fashhadu lahu bil iman. Apabila kamu melihat seorang lelaki ini dia ulang alik ke masjid, subuh tadi di masjid, zuhur di masjid, maghrib di asar di masjid, isya maghrib di masjid, isya di masjid. Nampak gitu. Sedangkan iman di dalam hati. Iman dalam hati bukan orang tahu. Kita boleh pakai jubah menyayap tapi hati kita Allah tahu. Orang tak tahu. Kita hukumnya zahir saja. Tapi orang begini, sebab apa? Idza ra'aitum ar-rajula yamtalu al-masajid
fashhadu lahu bil iman. Saksikanlah orang ini benar-benar beriman. Sebab untuk pulang ke masjid dia tidak boleh berpura-pura. Macam mana kita pulang? Cuba insya-Allah kita akan 40 waktu di masjid. Sempurna 40 waktu di masjid, 40 hari di masjid. Insya-Allah kita akan dapat kemanisan solat berjemaah. Dan inilah kita kembalikan sunnah Rasulullah. Dan kita tak termasuk tanda akhir zaman. Tanda kata mana Pak? Wa masajiduhum 'amiratun wa hiya kharabun minal huda. Masjid-masjid mereka tersekam indah, sedangkan dia sunyi dan petunjuk. Nak dapat petunjuk macam mana? Tiang banyak lagi berjemaah. Jemaah dia Bilal, imam, jemaah lain solat 3 orang. Setiap satu subuh 3, 4. Jadi akhir zaman itu, tapi kita tak, bukan kepada kita, kepada orang lain. Jadi insya-Allah kita akan cukup sekat tu. Insya-Allah. Satu lagi kita ucapkan tahniah kepada masjid. Insya-Allah kami pun akan cuba buat ini di tahun depan. Jadi aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji tak puas kan tak tanya dia. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Syukur kepada Allah SWT penanganan Ustaz. Di sini saya hadirin minta mengutipkan untuk bertanya mengenai iman. Seorang yang beriman didatangi oleh orang-orang yang tidak beriman, mencuri barang-barang kepada orang yang beriman. Apa hukum dia beriman? Menyerah saja atau beriman? Oh iya. Okey. Dengar soalannya. Soalannya begini. Sekiranya orang itu beriman, datang orang tak beriman, mencuri harta dia, boleh dia serahkan saja atau tak boleh? Nanti soalan. Seorang beriman, datang orang beriman sikit, nak bunuh dia, bolehkah dia serah nyawa dia? Bunuh lagu ke tak lawan? Boleh apa? Okey, dalam ini, dalam bab fiqh kita kenali sebagai babus siyal. Bukan siyal ya. Suat ya alif lam, babus siyal. Bab mempertahankan diri. Ada setengah kita harus saja pertahankan. Contohnya nyawa kita. Nyawa kita boleh kita biarkan. Orang. Nyawa kita orang teman kita mungkin gaduh apa? Kita boleh lawan, kita boleh dibiarkan. Sebab apa? Berdasarkan firman Allah. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ بَنِي آدَمَ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. لَئِن بَسَطتَ إِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطٍ يَدِي إِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ. Sekiranya engkau hulurkan tangan engkau untuk bunuh aku takkan hulurkan tangan aku untuk bunuh. Inni akhafullaha rabbal alamin. Aku takut Tuhan segala malam. Kalau kau lawan aku kuat pada Tuhan. Tapi aku sengaja tak mau bunuh. Jadi waktu itu harus kita tak lawan. Bahkan sebagian ulama tersebut kalau sebabnya tak jelas, sunat kita biarkan dia bunuh kita. Sebab apa? Berdasarkan sabda Rasulullah, kun ka khairatni Adam. Jadikanlah dua anak Adam satu yang paling terbaik. Dia tak lawan. Dia cakap aku biarkan. Sebab aku takut kita bunuh tak tahu sebab. Boleh faham? Nyawa. Begitu juga harta benda. Harta benda harus kita biarkan dia ambil. Ya, sebab apa? Seperti mana harus kita sedekah pada dia, harus kita biarkan dia ambil. Nah, kita letak jam tangan kita begitu, datang orang tak ambil. Ambillah, rumah aku 10 lagi jam begitu. Apa kau yang hukum dia apa? Harus dia biarkan. Okey. Harus dia pertahankan, harus dia biarkan. Cuma yang tidak biarkan sekiranya melibatkan kehormatan. Datang orang nak rukul anak dia, rukul lah, sedekah mereka. Itu haram. Itu tak boleh ya. Sebab dia tidak ada istilah kita mensedekahkan Allah pada
ada istilah. Jelas. Jadi harta nyawa harus. Tapi kalau dia lawan, dia pertahankan, dia dapat pahala. Boleh jadi dia. Sebab inilah yang dalam takwim bagus saya. Yang tak boleh kita terangkan apa? Melibatkan maruh. Contohnya nak datang ni, perempuan contoh perempuan. Datang orang dia beriman, perempuan beriman. Datang orang jahat, nak rogol dia. Ya, aku beriman kata dia lah rogol aku. Jadi itu tak boleh ya. Dia wajib mempertahankan dia. Sebab tidak ada istilah kita menghadiahkan kemaluan kepada orang lain. Silakan. Insya-Allah. Jadi cukup sangat juga. Bagi dia aku dah. Ada lagi. Bagaimana kedudukan seorang yang rajin solat zuhur berjemaah? Akan tetapi orang itu datang sejam sebelum zuhur dan separuh tak sambung sekolah kerja dan tamat waktu kerja. Kenapa? Ini masalah. Dia kerja sejam sebelum masuk waktu cuma datang sudah. Penting kerja setengah jam. Okey, kemudian datang masjid solat tengah, dia tidur sampai petang di masjid. Orang begini apa? Sebab tu. Ini dia solat, tetapi dia tak faham makna solat. Sebab tu sebut, okey. Atadru man al-muflis? Kamu kenal tak siapa muflis? Al-muflis ya Rasulullah man la dirham wa dinar. Orang muflis sisi kami ini orang yang tidak ada duit dinar, duit dirham. Sebab al-muflis min ummati, orang muflis pada umatku, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakat. Muflis umatku dia datang bawa pahala solatnya, bawa pahala puasanya, bawa pahala ibadatnya. Wa qad syatama hadha, dia membuat orang ini. Wa daraba hadha, dia memukul orang ini. Wa safaka dama hadha, dia tumpahkan darah orang ini. Wa akala mala hadha, dia makan harta orang ini. Jadi kalau kita curi, kita kerja, kita pergi masjid. Mana pak? Kita telah curi harta atau sebab dia bayar gaji kita bukan untuk kita masjid. Sebab tu Sayyidina Umar ada setengah dia halal keluar. Dia kata apa? Fa'inna sama la yudhiru rizqah. Langit tak akan turunkan rezeki. Kamu kena pergi jauh, pergi cari. Jadi macam mana orang tadi? Fa'yuqta hatta tu'ala, dia ambil kebaikan dia bagi orang yang tadi ini. Maka kalau kita waktu time kerja, kita pergi ke masjid, kita telah membandingi orang lain. Fa'yuqta min hadha, dia ambil kebaikan dia bagi orang ini. Wa itu hadha sehingga apa? Hatta nafidat hasanatu, habis sudah pahala. Ada lagi hak orang atas badan dia. Fayuqruhum alaihi sayyi'atihi, dia ambil keburukan mereka, dia ambil keburukan majikan dia bagi mereka. Sebab tak nak bayar lagi kepada majikan dia. Summa yuqra wa finnar, dia ambil keburukan orang pada dia, kemudian dia ambil dia dicampakkan ke dalam neraka. Sebab tu orang begini orang tak faham makna solat. Okey. Ya, ada dekat. Alas ya? Tidak dengan hidayah. Hidayah tunjuk dan rahmat. Hidayah tunjuk dan rahmat. Ya. Bagaimana orang yang tak diuruskan? Yang tak dapat tunjuk hidayah dan rahmat. Yang tidak dapat langsung ke masjid, atau tidak gerak ke masjid. Bagaimana orang uruskan? Sebab ini adalah gerak Allah yang gerakkan. Sebab dia kerja Allah gerakkan. Sebab dia tak pergi masjid pun Allah gerakkan. Sekarang soalan dia. Soalan dia. Sekarang kita pergi masjid ni hidayah Allah kan? Betul? Kita datang masjid ni hidayah Allah, petunjuk Allah. Jadi sekarang macam mana orang yang Allah tak gerakkan hati kita? Itu soalan dia. Okey, sekarang kita Allah sebut apa? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Tidak ditanya apa yang Allah kerjakan, mereka akan ditanya. Sebab tu kalau begitu, sebut aku ni buat jahat ni sebab Allah tak tunjuk pada aku. Tak perlu ada polis, tak perlu ada penjara. Yang ada semua salah Allah saja. Mengapa aku bunuh orang? Allah tak tunjuk aku jadi baik. Sebab tu bunuh orang. Mengapa aku mencuri? Allah tak tunjuk aku jadi baik. Sebab tu mencuri. Sebab apa? Kita tak ibaratkan dengan itu urusan Allah. Kita tak minta berfikir tentang Allah. Tapi kita ibaratkan dengan asbab. Kita neraka. Sebab itu, apa jawapan penghuni neraka? Kita tengok ya. Apa jawapan penghuni neraka?
Sewaktu Allah tanya, mengapa mereka dalam neraka? Apa mereka sebut? Adakah mereka sebut kami dalam neraka dari Allah SWT tak tunjuk kepada kami? Sebab kami dalam neraka. Tak beriman. Tak. Apa jawab mereka? Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuqqan li ashabis sa'ir. Wa qalu, mereka berkata, law kunna nasma'u, kalau dulu kami mendengar para ustaz bagi ceramah, bagi peringatan akhirat, kalau mendengar awnaqilu, kami ambil perhatian, kami berakal, ma kunna fi ashabis sa'ir, maka niscaya kami tak akan menjadi penghuni neraka yang sa'ir. Mereka tak pernah berkata, kalau Allah beri petunjuk kami, itu kami jadi penghuni juga. Perkataan itu, mengapa tak pergi masjid, tak dapat hidayah ini. Mengapa tak pergi, tak sembahyang, belum dapat hidayah. Itu perkataan siapa? Perkataan orang musyrikin zaman Rasulullah. Wa qalu law syaa ar-rahmanu ma 'abadnahum ma lahum bidzalika min 'ilmin in hum illa yakhrufun. Wa qalu, dan mereka berkata, law syaa ar-rahman, nescaya kami tidak beribadat berhala. Ma 'abadnahum. Wa qala isma'. Tapi Allah sebutkan ma lahum bidzalika ilm. Mereka bukan ada ilmu untuk masalah. Mereka kata kalaulah law syaa ar-rahman, maka kalaulah Allah kehendaki, nescaya kami akan ikut Muhammad, kami tak sembah barang lain. Jawapan siapa? Musyrikin zaman Mekah. Wa qalu law syaa ar-rahman ma abadnahum. Mereka berkata kalaulah Tuhan yang Maha Penyayang itu berkehendaki, nescaya kami tak akan sembah barang lain. Kami akan sembah dia. Kami akan ikut Muhammad, tapi dia tak kenal ikut. Allah sebut, ma lahum bidzalika min 'ilm. Mereka sebenarnya tak ada ilmu. Siapa berhujah itu? Itulah hujah orang musyrikin tak mau beriman dengan Rasulullah. Allah sebut, ma lahum bidzalika min 'ilm. Mereka bukan ada ilmu. Innahum illa yakhrufun. Mereka pakai agak-agak. Jadi mengapa tak pergi masjid? Belum dapat hidayah. Itulah jawapan orang jahiliah. Kalau ada otak, ada akal tak ada? Ada dengar tak dengar? Jadi apa alasan tu? Boleh faham? Itu adalah jawapan orang jahiliah zaman Rasulullah. Okey, sekolah kita kata ya. Jadi apa yang kau lihat? Astagfirullah alaihi wa billahi taufiq hidayah. Ada ni kan? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim. اللهم الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل ملتبسا عليه الحرام واجعلنا للمتقين اماما. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Alhamdulillah, demikianlah sesi ceramah yang kedua, dan sebagai wakil dari Perbankan Cianjur, sebelum itu mengucapkan kepada tuan-tuan semua para warga pada tahniah karena masih sempat dan sudi duduk bersama-sama sehingga pada saat ini. Sebelum majlis ini, sedikit penghargaan ya kepada kedua panel juga pada malam ini, insya-Allah. Dan bagi menyempurnakan penyampaian tersebut, kami menjemput pengurusi masjid insya-Allah untuk menyampaikan tindakan tersebut, insya-Allah. Dan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di sini saya nak maklumkan insya-Allah program kita tidak akan terhenti di sini, dan insya-Allah kita akan rancang program seterusnya, yaitu mungkin lebih kurang, yaitu 1000 kunak isyak berjamaah, dan mungkin kita akan bersama pihak hospital pula ya, tajuk sihat untuk ibadah. Dan untuk itu dipersilakan ASP kita Tuan Abbas Masaud bagi menerima sedikit cekanan daripada pihak insya-Allah. Dan seterusnya Fadil Ustaz Haji Nasri insya-Allah dipersilakan untuk
Oke, alhamdulillah demikianlah penyampaian tadi. Maka majlis kita pada malam ini berakhirlah dan semoga ada manfaat dan pengajaran yang habis pada malam insyaallah. Dan sebagai pengumuman tuan-tuan, ada sedikit makluman, iaitu kereta yang bernomor SD 8662 mohon dialihkan sebab mungkin ada kereta yang nak keluar ya. Saya ulang, SD 8662K ya, insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah jumpa lagi.